kaham jotono no lamsogo tini sanjani vlog o. Dibor o hwnkhe to khlai paikha do, hwnkhe tini teisa ang sanjani simi vlog cheng phiyokha. Hwnkhe eko naidi ani aming ani khuri o thwi tongphai, hwnkhe ba norokno kisisa phunugwi rikha ta. Tabuk hwnkhe horni mui songna nai tongo, tok bahan tubumani suwi akoi naharkha. Tabuk hwnkhe baja khlai rinai. Chini nogo hwnkhe kwbang kukno mui songnani swkang baja khlai yakoino mui songjago, hwnkhe aboni bagwino baja khlai tongo. Hwnkhe tei mosola rok hului yakoi alu rok bo helebwi naharkha. Omo wngkha ang godok khlainani bagwi lubia bai alu. Tei tabuk mui munani se nai tongkha, eko mui bwtwi ranwi tongkha ba tabuk gorom mosola rwui yakoi kariui risinai ta. Tabuk wngkha mai chanani khurui naharkha sosa tei jamui rok raui, hwnkhe mui hwnkhe to godok tei eko tok bahan ta norokno je phunukmani. Mai chakna tabuk eko mai chai paikha, tabuk hwnkhe kisa rest khai tongo. Hwnkhe tinini bagwi aswk jora nungsinai, tabuk to hor bo wng tongkha. 10ta, 10:30 bai tongkha. Gai teisa khwna phungo malai lainai, hwnkhe hor kaham jotono no tei imang kaham nukdi, tabuk toni sinai do. Good morning jotono no, tabuk hwnkhe ang phungni mui song tongo, chakmura bosok tei alu bwtwi. Hwnkhe mui tongmano nai tongkha, bwlai narwkjak, kepek thangmani no eglok khichon liya, hwnkhe tabuk muntwi muntwi khichonwi rikha ta. Hwnkhe phungni rok mai chai paibaikha, tabuk hwnkhe dibor, tini hwnkhe chini oro bazar bar do, hwnkhe abono baba no tamul kwchar hommani tubukha tei hani sarok chini nogo baijak, hwnkhe tini teisa kwtal tubukha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe diborni mui songna nai tongo, songwi se tongkha. Miya o norokno a bazar khlaimani phunukya da, a gunthu hwnkhe abono tini hwnkha hwnkhe khaklu bai chanani hwnwi songwi rwkha. Tabukno a khichondrop mui bwtwi riya kho. Emne to khaklu to haino bwtwi phai thangya diba na, bwtwi se rwna nangya hwnkhe mo a khichon baimani pore kisa bwtwi rwui kari sinai ta. Hwnkhe eko naidi miya mui song phuru karai kutung tangjak twi wngwi twi chuna swnai tongkha. Omo wngkha hwnkhe thaipung bwchwlwi thaichungo phalna phaio, chwng bini thani mangno narwgo ta, hwnkhe tini khe char botla tumani ba 150 taka hai kwlangkha, ekdom kwbang kwbang khaino rwphaio ta, paper full full khaiwi. Abono chwng bono mangno sai sai rohor, hwnkhe thaipung bwchwlwi hwnkhe bo chini oro mang riphaio ta. Hwnkhe tabuk khai muiyo khichonani bagwi kasing mosola kholwi tongo, kasing mosola aswk khe thokjago ang sailab kwrwi, hwnkhe tabuk suyagwi muiyo khichonwi rwkha, mui bo muna nai tongkha eko bwtwi rantwi rantwi hwnkhe ba kasing mosola khichonwi rwkha ta, hwnkhe tabuk kisa tongwi kariui risinai. Tabuk hwnkhe mai chasinai, mui hwnkhe phungni bwtwi tongmani hwnkhe tak diboro songmani ta. Talmon tubumani chaini gina eko samung samung pai nai tongkha. Tei kisa tongkho. Kwtwi manwi khe aswk thokjago. Jera birok thokjago. Haiphano aswk chajakya ta. Chaliya mokha kisa tongkha. Tabuk hwnkhe thaichumu chana hinwi nai tongsaukha. Tini chamung se tongsio. O thaichumu hwnkhe o swkango paitumani ta. Thaisa hwnkhe to chai paikha, hwnkhe tei thaisa tongkho hwnwi muitu manrio hwnkhe ba tabuk chanani bagwi teisa raina haokha ta eko. Tabuk khai nok ganti o phaijak horni bagwi songna bagwi, hwnkhe tini horo tamo tamo mui song rokno phunuknai do, hwnkhe nai tongdi. Tini horni mui hwnkhe muiya tei tok bahan tei a tongo. Chini nogo baba hwnkhe tok bahan chaya, aboni bagwino a tuo, hwnkhe tabuk muiya no hontali khlainani bagwi bok sai rikha tei a pengnani bagwi joto mosola rwui tabuk bwtwi kisa tiyar rwui kholobwi rikha. Hwnkhe tei yango muiya khe munani se nai tongkha, bwtwi aswk ransukya kho, tei kisa rankha hwnkhe kari sinai, chini oro emni bo bwtwi chao kwbang khe narwgo ta. Hwnkhe tei yango tok bahan bo baja khlai rikha, mui songmani bo munui se tongkha eko. Aswk sombas rimani to phunukliya ta, jotono amo hai khe songo hwnkhe ba, hai diba, hwnkhe aboni bagwino takha mui se mungkha. Mai chanani khurui naharkha je songmani amano ta, hwnkhe ma bai kwnwi chwng mai chai tonglaio, hwnkhe tinini bagwi aswk jorano hambai jotono no paithak jora nai tongmani bagwi.